Terima kasih udah ngeklik video ini. Jangan lupa like, share, dan subscribe ya. Selamat menonton. Neng, Ya, buset. Nyaut. Tuh, Bang lapar banget. Masak nasi. Nasi mah ada. Oh, ada. Nasi doang. Iya. Aduh. Semur doyan, semur. Lah, semur apa dulu nih? Semua semur Abang doyan. Yang kuahnya coklat hitam-hitaman tuh. Pakai kecap bango. Iya, bener. Doyan. Doyan. Ya, cakep. Ikan mas doyan, ikan mas. Ikan emas yang sering dipepes tuh, yang pakai daun pisang, Iya, dibungkus kayak pocong. iya. Doyan Abang mah. Wah, cakep. Enak banget itu. Wah, Bisa lapar Abang dah. Yuyu, yuyu, doyan yuyu, yuyu. Yuyu yang kalau jalannya miring-miring gitu. Iya, ah. Terus kalau misalnya ada yang baby crab, terus yang lagi terkenal, doyan. Lah, cakep dah. Ah. Aduh, Iya. enak banget itu, aduh. Dencis doyan, dencis. Dencis, apalagi dencis? Hah? Dencis. Dencis tuh ikan yang masuk kaleng. Buset, sarden. Doyan itu mah, apalagi kalau Doyan. diirisin cabe, diirisin bawang, dikasih inian tuh, apa namanya? Biar kagak bau pakai apa tuh? Pakai jahe. Doyan Iya, dencis cakep mah. dah, cakep. Iya, ah. Lapar ini. Ula ijo doyan, ula ijo. Buset deh. Dari apa coba tadi? Dari semur. Apalagi tadi tuh ikan emas, sampai ke dencis. Lu tawarin gua lucu, lu mau bikin gua mati. Puseng deng. Lah, ngomong-ngomong itu ada. Kagak. Lah, lu apa ngomongin Lah, gua? kita mah cuma nanya doang doyan apa kagak begono. Jadi kagak ada? Ora ada. Terus masa gua makan nasi doang. Iya, sama garam dah. Ah, bergeledek lu. Pulang. Heran. Serem banget lagi awannya ya. Lapar banget perut bawaannya. Lapar. Masak apaan? Masak nasi, Bang. Hah? Masak nasi. Iya. Wah, hangat dong nasinya. Heeh. Nyambel, nyambel. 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 Oh, nyambel. Ayo deh kita makan. Tadi aja apa gimana? Dari ulang. Aduh, Aduh, tonggeret nyanyi Tonggeret baik. nyanyi bener itu ya. Iya. Malah hore-hore begini. Put, lapar banget, Neng. Masak apaan? Nasi, nasi masak. Nasi mah ada. Oh, ada. Nasi doang gitu. Ikan emas, doyan ikan emas. Ikan emas yang warnanya kuning kemas-emasan yang disuka dipepes. Iya, betul. Doyan. Doyan Cakep banget, dah, Abang mah. cakep, cakep, cakep. Ikan gerame. Gurame yang Ah. biasa dibikin digoreng kipas megar. Lah, Abang Iya. mah doyan. Lah, Doyan cakep. banget. Cakep banget itu. Iya, heeh. Bener banget dah. Kue basah, doyan kue basah. Kue basah, kue basah. Kue basah yang baru banget diinin, dimasak. Yang kagak, Hah? kue basah yang lagi dijemur lupa diangkat kehujanan. Buset deh. Itu mah kue inian, kue kuyup namanya. Masa ada kue basah, itu mah kue kuyup. Udang doyan, udang. Udang, udang yang kalau misalkan dimasak dia melengkung gitu. Cakep, iya betul. Dicabain lagi ya? Iya, Pakai pete. cakep. Iya. Doyan. Cakep Doyan banget. deh. Doyan, cakep, bener, doyan. Iya, Aduh. Doyan ya, alhamdulillah kalau doyan. Alhamdulillah. Dencis doyan, dencis. Dencis. Apaan dencis? Itu ikan yang dikalengin, yang pada mengkerut tuh, dikalengin, masuk kaleng, doyan. Sarden. Iya, itu. Ya, Doyan. tahu. Doyan banget Nah, itu mah. cakep dah. Ula ijo doyan, ula ijo. Buset, ula ijo. Lu dari tadi nawarin gua dari ikan emas, ikan gerame, udang, apalagi tuh, sampai ke dencis. Buset. Lah, ula ijo lu mau bunuh gua lu. Lu ilah. Ngomong-ngomong, Ngapa? lu nawarin gua itu ada semua. Kagak ada. Masa ke nasi doang. Buset, samber geledek. Ah, gua pergi ah.